Уӕ бонтӕ та хорз! Абон, кӕдӕй-уӕдӕй, мӕ балц ракодтон Ленингоры районмӕ. Ленингоры районӕй йӕ иу хъӕу Тыджыты хъӕумӕ. Ленингор баззад долӕ бынийӕ, мӕ мӕ фӕндаг кӕнын Тыджыты хъӕумӕ. Бынӕй мын ӕй куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ ма дзы баззадис фондз хӕдзар ӕви хсӕз хӕдзар, раст ӕй нӕ бахъуыды кодтон, ӕртӕккӕ ныццӕудзӕн ме хъуамӕ бабӕрӕг кӕнон. Салам, Ават! Салам, салам. Куыд дӕстут? Уӕ хъӕумӕ бор исы? Исы? Мӕ ном Гена хуыйны, ӕмӕ зилын хъӕутыл. Иугай хӕдзӕрттӕ ма кӕм и, дыгай хӕдзӕрттӕ ма кӕм ис. Мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ кӕмыты цардысты, уыдон къуым ӕрхъуыды кӕнӕм мӕ сӕ адӕмӕн фени кӕнӕм. Иуыл кӕнынц афтӕ, нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ, фӕлӕ хъӕр кӕнынц горӕтӕй, ӕддӕмӕ сӕ ничи хизы. Мӕ мӕн рарвитын байдӕнц минӕварӕй. Ӕум дӕн ӕз. Мамы татӕй. Мамы татӕй дӕн, хо. Бахӕдӕг кӕмӕй стут? Дриатӕй дӕн. Дриатӕй? Захъхъораг дӕн. Захъхъорӕй? Захъхъорӕй. Мардӕмӕ тырхаста. Захъхъорӕй дӕн Дриатӕй. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕрдӕбон ын куы дзырдтон, Тыджыты хъӕуы кой ын куы скодтон, фӕлӕ кӕны ӕртӕ дихы. Гӕгойтӕ, Тыджытӕ ӕмӕ Цӕриатӕ. Ӕхсӕз хӕдзармӕ дзы ис. Уыцы хӕдзӕртты мидӕг дӕр ис иугай цӕрджытӕ. Мӕнӕ хъӕуы бахизӕныл фембӕлдтӕн, фыццаг мыл фембӕлди Дриаты Мария. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕцин мыл кодта. Рагӕй дам нӕм нал ссыдис. Уазӕг. Мӕ мыл уыйас фӕцин кодта, мӕ мыл уыйас цин, ӕцӕгӕн мӕ бинонтӕ дӕр никуы кодтой. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Кӕдзынӕ куы бахатыр фӕцин кӕнин. Нӕ, нӕ мӕ вдӕл, ацӕуын мӕ хъӕумӕ. Нӕ, нӕ ацӕуын, ацӕуын. Нӕ, нӕ, нӕ. Ма хӕдзары хӕдзамдыл бацӕуын да. Зонын ӕй, стыр бузныг дын. Дӕ лӕггад бирӕ афтӕ хъуыды кӕн, цыма дӕм бацыдтӕн ӕмӕ дӕм фӕминас кодтон. Мӕ мӕ хъӕутӕ ацӕуын нӕ фӕнды. Никуы бафӕразӕн мӕ хӕдзар уарзын, мӕ хъӕу уарзын. Ӕз мӕ дисӕ дам цӕрын, мӕ никӕм цӕрын ӕппындӕр. Уӕд ӕз мӕ фӕндон дарддӕр кӕнон. Къурушка, хъугы къуырыли баст. Мӕнӕ дӕтты. Бацыдтӕн ӕмӕ нӕ куывдтон ма лыгъдис. Мӕ къухӕй баназдзӕн ӕцӕгӕн. Декабрь истӕмӕ уазал. Гӕгойты Заира дӕр зӕгъы, иннӕ хъӕуты адӕм цы дзурынц, хъӕуы ныхас. Ома, мӕн нӕ фӕнды мӕ хъӕу, мӕ хъӕубӕстӕ ныууадзон, кӕм райгуырдтӕн, кӕм схъомыл дӕн, уый ныууадзон, ӕмӕ фордӕгон ӕндӕр ронмӕ цӕрырдӕм. Зӕгъы афтӕ, никуыдӕм нӕ цӕуын. Нӕуи йӕ мыггаг та Заиран у Гӕгойтӕй. Мӕ Гӕгойтӕ та сты мӕнӕ гыццыл бындар. Иу километр. Хъӕу дих кӕны ӕртӕ дихы. Гӕгойты сых, Цӕриаты сых ӕмӕ Тыджыты сых. Ӕмӕ Гӕгойтӕй чындзы фӕцыдис Цӕриатӕм. Къӕсӕрӕй дуармӕ. Къӕсӕрӕй дуармӕ. Дард ма кӕдӕм цыдтӕ? Дард ма цӕмӕн цӕуыс? Къӕсӕрӕй дуармӕ у бирӕ хуыздӕр. Ерын раст у марге далӕ Знаурмӕ кӕнӕ Къуайсамӕ чындзы фӕцу. Тӕхудмӕ. Уӕд та ма адӕмаг фӕтӕргай. Ӕз мӕнӕ къӕсӕр. Там та фӕтӕргай дӕ къӕсӕрӕй фӕтӕргай дӕ мӕ смидӕг дӕ дӕлӕсыхы. Ды цӕрай дӕр мӕ мӕ сывӕллӕттӕ цӕрой дӕ. Цал 15 мӕ 20 азы фӕцардтӕн мӕ сӕры хицауимӕ. Ӕз мӕ цӕгатмӕ тӕргай никуы Кӕм райгуырдтӕн, уым уарзын. Ӕз никуы бафӕраздзынӕн. Хорз сывӕллӕттӕ мын и, хорз зӕнӕг зӕнӕг мын и, фӕлӕ мӕ бон никуы суыдзӕни мӕнӕн цӕрын. Дыууӕ боны дӕр сӕм нӕ фӕразын уазӕгуатыг. Мӕ ма кӕд кӕдӕм цӕуын? Ардыгӕй гӕгойтӕм куы бацӕуын, ӕдмӕст уыргиардӕм цӕуын нал фӕнд, уым райгуырдтӕн, уым стӕнджырдӕн. Ссӕдз азы мӕл цыди, ардӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд. Зойра куыдтӕм кӕсы, хъӕутӕм цӕрӕг уыдзысты? Нӕ, дӕн исты. Уый мӕн никуал, никуал бауырндзӕни. Мӕ кӕд стӕй скомалонӕд байдзаг уый фӕстӕмӕ, фӕлӕ Нагомавӕй чи ацыди, уыдон ардӕм цӕрынмӕ нал раздӕхтысты. Раздӕр ӕртӕ сыхы мидӕг цардыстӕм 15-мӕ 20 хӕдзары. Уыдоны уыдысты адӕмӕй йедзагмӕ, куыд мӕнӕ иу хӕдзары бинонтӕ. Уыдыстӕм афтӕ цард кодтам, адджын цардмӕ дзӕбӕх цард кодтам, хъазгӕ худгӕ. Ерын ӕз куы акӕсын мӕ райгуырӕн бӕстӕм, афтӕ мӕгуыргъуызӕй куы фенын, нӕ адӕм хӕдзӕрттӕ мӕгуыргъуызтӕй кӕсынц, уӕд мӕхиуыл фӕкӕн байдауын. Хай цӕмӕ рхаудта, нагомиу. Заира Ирын, раст куы зӕгъон, ӕд мӕн мӕхи дӕр нӕ уырны. Мӕ ма нӕ хъӕутӕ фӕстӕмӕ сцӕрӕгой, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ. Фӕлӕ нын цы исы, уыдон ма фесӕфӕд. Чи ма дзы ис, уыдон нӕниз уӕд. Мӕнӕ сымах, мӕ сымах хуызӕттӕ, уӕ тых гас хӕрут алы хатт дӕр. Мӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕндӕр мӕнӕ дӕр ницы мӕ бон у зӕгъын. Фӕлӕ тыхдӕр нал и, фырхъуыдыйӕ нӕ тыхдӕр мӕ нал и. Мӕн ацӕстӕй, мӕ сывӕллӕттӕ Фидар фӕлӕу, даргӕнӕн нӕй фидар лӕу. Лӕууын мӕ кӕдмӕ дӕн исты. Кӕронмӕ фидар лӕу. Кӕдмӕ лӕууын. Кӕронмӕ сынӕбон уый кӕронмӕ фидар лӕууӕм. Бӕргӕ тох кӕны, фӕлӕ жиуяс мӕ мӕ тых нал хӕсдзынӕн исты, нал мӕ хӕссы мӕ тых. Зайра мӕ фӕндаг фӕцыбыр кӕнон дӕлӕмӕ мӕ бынмӕ, дӕлӕ сыхмӕ игецъыл хъуыддаг ис мӕ хӕуырдӕм дӕр ныууайон. Нанамӕ. Ам нӕй. Йӕ хъом та афардӕг сты, уартӕ уыцырдӕм. Мӕ худон ма фардӕг ӕрбаздӕхун дапсе. Федтат ӕй, нӕ? Хӕрзӕвзонг чызг Цӕриатӕй нана бӕхыл бады. Ерын чи зоны, бӕхыл бадын диссаг нӕу, фӕлӕ мӕнмӕ диссаг фӕкасти. Дисы мӕ уый бафтыдта мӕ зӕрдиаг ӕрывнӕлдта фӕллойдарды куыстмӕ. Стуртӕ йӕм ис, мӕн азӕй-аз фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ йӕ ныфс и, цӕмӕй дарддӕр дӕр йӕ куыст размӕ цӕуа. Ахӕм адӕм ма нӕм нӕуи тынг цъус ис махмӕ. Бирӕ нӕм и, йӕ ныфс алчидӕр хӕссы, фӕлӕ аразгӕ нӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ нана та, Цӕриаты нана та йӕхӕдӕг фыдӕбон кӕны, йӕ хъуыддагӕй куыд уынут, афтӕ. Хъӕды куыст дӕр йӕхӕдӕг кӕны, суг дӕр йӕхӕдӕг лыг кӕны. Амонд агур у? Нӕма. Йӕ бӕх уыди байраг ӕмӕ йӕ байрагӕй сахуыр кодта. Тынг тыхджын ӕмӕ тынг ныфсхаст чызг у. Йӕ фӕллой дӕр фылдӕр кӕнынц мӕнӕ. Мӕ мӕ фӕнды цӕмӕйдӕриддӕг мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, мӕнуон тестытӕ кусын чи уарзы, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕнтысгӕ дӕр дын цы кӕна, нана, ӕуцамодта уӕд. Салам дават. Салам, салам. Хъӕуы алхатт дӕр зын у цӕрын кӕсын. Ме нын зӕрон ран дӕр зын у куыннӕ кусай, уӕд мӕ мӕ цахъхъӕн лӕг зӕронд лӕг ӕмӕ мӕ цахъхъӕ уый ӕмӕ зӕронд лӕг о семьдесят, о семь летмӕ зын у кац. Раздӕри нӕ хъӕуы фӕллой ӕви ацӕвӕн нӕ уыди. Ой, фес, алцы мӕ нап кӕм ма фӕллой. Нал дарынц, адӕмы цы лодырысты цъус. О, нал кусынц. Цъус нӕ фӕлӕ дзӕбӕх. Дзӕбӕх цы лодырысты, нӕ кусынц. Енырмӕст пенсиямӕ дахмарыба, давай, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕхсӕв дӕргъы бон цыбыр у. Мӕ Оба Ӕхсӕв райхъуалӕн ӕмбисӕхсӕвмӕ афтӕ раппапт кӕны, нӕдӕр бон кӕны, мӕ куыдз бон уӕддӕр кӕимӕ ныхас кӕндзӕн, ничи. Иунӕгӕй хъӕуы дӕр ничи, иуылдӕр иунӕджытӕ стахти алчидӕр, иунӕджытӕ. Мӕ фӕнды мӕн это свобода, змӕст ма уӕд. Гиви куыд дӕм кӕсы? Фӕстӕмӕ ма раздӕрон рӕстӕг рыздӕхдзӕнис, ды куыд хъуыды кӕныс? Нӕ, не нхъӕлдӕн нӕ рыздӕхдзӕн. Нӕ мӕ ройцы. Не то рыздӕхит, фӕлӕ нӕ мӕ рыздӕха. Алчидӕр куыста. Мен налдӕр бригори, налдӕр сӕрдар, пындӕр ничи цы зӕгъӕл. Ен алчи киназоны кусӕн бирӕ, куыннӕ зӕгъа, уӕд нӕ хама бирӕ. Йӕ фӕллоймӕ кӕсын дӕр зонын хъӕуы, кусын дӕр зонын хъӕуы. Мӕ о, гыццылӕй куыннӕ сахуырай, уӕд стыр ӕвзӕзын у. Ӕхсызгондзинад дыл цӕуӕд. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фидар мын ут, фидар. Великий спасибо. Арӕх куы цӕуыс, уӕд лӕг уже упро интересдӕр уайд. Кӕронбӕттӕны ма цыфӕнды зӕгъын, абон мӕ балц ракодтон Ленингоры район Тыджыты хъӕумӕ. Тыджыты хъӕуы мидӕг ма ис, абон ма уынӕг куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕз хӕдзары. Уыцы ӕхсӕз хӕдзар дӕр дзӕллаг уавӕры мидӕг цӕрынц. Уый зӕрондӕн зӕронды бынат ис. Мӕнӕрдӕбон кӕй ӕвдыстам нанайы, ӕви дӕр кӕд бӕхыл бады, кӕд фӕллой дары, уӕддӕр йӕ авналӕнтӕ тынг къаннӕг сты ӕмӕ йын тынг цъус сты. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд-иу ахӕм адӕм мӕнӕ хъус фӕдарӕм. Ма сын-иу гыццыл баххуыс кӕнӕм. Чи зоны сын цахӕм сомбон уа, чи зоны куыд феххуыс уой Ирыстонӕн ӕмӕ нӕ адӕмӕн. Мӕн та зӕгъын фӕнды, хӕрзбон нӕ фӕлӕ хӕрзизӕр.